Cześć Wam, z tej strony Rafał Baran z szukającprzygody.pl i dzisiaj mam dla Was odcinek o alkoholu na Filipinach. Zapraszam! Ale zanim zaczniemy odcinek, warto jeszcze pokazać Wam, jak się go kupuje i w jakich sklepach. W dzisiejszym odcinku chcę Wam pokazać najbardziej popularne alkohole na Filipinach. Od piwa po rum, brandy i też inne produkty, które są tutaj dostępne. Oczywiście nie mam całego sklepu ze sobą, kupiłem tylko to, co uważam, że jest najbardziej podstawowe i to, co musicie znać, przylatując na Filipiny. Filmik oczywiście też nie ma na celu promowania picia alkoholu, bo nie jestem tego zwolennikiem, albo przynajmniej w dużej ilości. Ale chcę Wam pokazać te rzeczy, no bo tak jak mówię, to są interesujące rzeczy dla Was i warto o tym po prostu nagrać odcinek. Na Filipinach najwięcej sprzedaje się piwa. W zasadzie są tylko dwie wiodące marki, więc gdziekolwiek pojedziecie na Filipiny, spotkacie się tylko i wyłącznie z dwoma rodzajami piwa. Oczywiście są jeszcze inne piwa dodatkowe, poboczne już, ale najbardziej popularne to jest Red Horse, czerwony koń, który akurat tutaj jest w puszce, ale tak samo jest dostępny w takich małych butelkach półlitrowych. To jest akurat butelka 0,33 San Miguela, ale jest on dostępny w butelkach półlitrowych, albo też jest dostępny w butelkach litrowych. To jest taki pakiet rodzinny, można powiedzieć. To jest naprawdę bardzo popularne piwo. To jest jedno z mocniejszych piw też na Filipinach. Tutaj chyba akurat nie ma napisane, ile posiada alkoholu, ale zaraz zobaczymy, może na puszce będzie. 6,9% alkoholu, więc to jest naprawdę mocne piwo. Ja osobiście nie jestem fanem tego piwa. Wiem, że dużo Polaków go lubi, no bo jest takie, powiedzmy, troszeczkę jak polskie. Moim zdaniem jest ogromna masa chemii w tym piwie i następnego dnia jest ogromny kac. Nawet jeżeli wypiję jedno czy dwa takie piwka małe, to następnego dnia mnie po prostu głowa boli. Dlatego ja, jeżeli mam pić piwo, wybieram zawsze San Miguela. San Miguel to jest chyba jeszcze bardziej popularne piwo, przynajmniej na wyspie Siquijor. W zasadzie wszyscy to piją, San Miguela. Ono też jest właśnie w tych małych butelkach 0,33 albo w litrowych butelkach takich. Zestaw rodzinny. Występuje też oczywiście w puszkach 0,33, ale to jest bardzo rzadko spotykane. Przeważnie na małych wyspach, w restauracjach zawsze się kupuje po prostu w butelce. I teraz tak, jeżeli kupujecie piwo litrowe, no to oczywiście dostajecie do tego szklanki. Jeżeli kupujecie małe piwo w butelce 0,33 albo półlitrowej, szklanek z reguły się nie dostaje. Za to kelnerka, i to też jest ciekawa rzecz, co na Filipinach występuje, to jest to, że kelnerka po prostu otwiera Wam piwo i od góry zakłada chusteczkę i jakby zamyka to piwo. Większość ludzi myśli, że to jest spowodowane tym, że po prostu nie chce, żeby jakieś owady wleciały do środka i pewnie po części też tak jest, ale natomiast głównym powodem, dlaczego ta chusteczka zawsze jest na górze tego piwa, jest fakt, że te kapsle przez wilgotność powietrza i słone powietrze, można powiedzieć słoną wodę na Filipinach, bardzo często lubią rdzewieć. I jeżeli ona otworzy to piwo, to pod spodem jest taki, czasami może być taki naod rdzawy. Dlatego jeżeli macie tą chusteczkę, to po prostu nie wyciągacie ją i zaczynacie pić piwo, tylko pierwsze po prostu obcieracie górę i czyścicie cały ten, powiedzmy, tą część, którą wkładacie do ust. Piwo San Miguel występuje też w innych różnych odmianach. Na przykład to jest San Miguel Light, czyli to jest dosłownie to samo piwo co San Miguel Pilsen, tylko to jest piwo, które ma tylko 100 kalorii za 100 kalorii w butelce 0,33 bodajże. Tak. I 5% alkoholu.
To piwo akurat tylko występuje w butelkach i puszkach, nie ma go w litrowych zestawach rodzinnych. Dodatkowo San Miguel, co też jest bardzo popularne, szczególnie wśród kobiet, ma piwo flavor, czyli to jest San Miguel Apple. To też występuje tylko i wyłącznie w puszkach albo w małych butelkach, w litrowych tego nie ma. Ceny, jeżeli chodzi o takie piwa. Małe piwo przeważnie w restauracji filipińskiej albo takiej foreignerskiej to jest około 50-60 peso za butelkę, czyli 3,50-4,50. Ja pojechałem dzisiaj do sklepu i przykładowo San Miguela tego kupiłem za 48 peso. Teraz w tym roku akurat ceny piwa podrożały i alkoholi, chyba tam coś się zmieniło, jakieś 10 peso na butelce. Wcześniej było taniej, teraz to jak widzicie, no, to nie jest jakaś rewelacyjna cena w porównaniu do innych alkoholi, o których później wspomnę. Filipińczycy z reguły piją piwo w dużych butelkach, bo jeżeli jest ich grupka paru osób, no to się kupuje całą kratę tego piwa, albo się kupuje kilka butelek. Są one przeważnie bardzo zmrożone, no bo oczywiście jest gorąco na Filipinach, ale to różnica między piciem tego na Filipinach, a powiedzmy chyba w Europie polega na tym, że na przykład w Polsce pewnie byśmy sobie kupili małe buteleczki piwa, no i każdy by miał swoją. Na Filipinach oni właśnie przeważnie kupują taką dużą butelkę litrową, i nie to, że ją rozlewają od razu do szklanek dla każdego, tylko leją do jednego kubka, przeważnie to jest jakieś 3/4 kubka takiego plastikowego i dają to tej osobie. Ta osoba musi to wypić całość, dopiero następna osoba bierze butelkę z piwem i polewa następnej osobie. To z reguły się właśnie pije z jednego kubeczka. Europejczycy jednak wprowadzili inną modę, czyli taką swoją, że po prostu każdy kupuje swoje piwo i pije. Oczywiście jeżeli mamy duże piwo kupione, cena jest lepsza, no bo za duże piwo płaci się około 100 peso teraz. Jeżeli za małe 0,33 płacę 50 peso, a za duże zapłacę 100 peso, no to już wychodzi, że duże się bardziej opłaca. Ale wtedy po prostu my to rozlewamy zawsze do 3-4 kubków, tyle ile jest osób, więc to piwo nawet nie ma czasu, żeby się za bardzo nagrzać, bo po prostu to się bardzo szybko wypija. No i się kupuje następne. Na Filipinach można kupić importowane alkohole i piwo tak samo w tym jest. Przeważnie jest to Heineken, jakieś kilka takich azjatyckich piw popularnych. Też spotkałem kilka różnych browarów europejskich, szczególnie niemieckich, takich jak jakiś tam Budweiser, czy jakieś inne takie piwa, które są bardzo popularne w Europie. Natomiast na małych wioskach raczej tego nie kupicie. To przeważnie mają sklepy takie jak 7-Eleven czy restauracje foreignerskie, które po prostu specjalnie to piwo sprowadzają. Oczywiście ceny są dużo wyższe niż w Europie, no bo to trzeba po prostu sprowadzić gdzieś. No i cena takich alkoholi, takich piw sprowadzanych jest dużo wyższa. Przykładowo za Heinekena trzeba zapłacić około 80 peso. No to jest jakieś 6,50. Nie wiem, czy to jest cena wysoka w porównaniu do polskiej, ale Heineken jest ogólnie spotykany i można go nawet kupić w supermarketach. Skończyliśmy o piwie, teraz trzeba przejść na mocniejsze alkohole. W zależności od regionu na Filipinach są dwie najbardziej wiodące marki takich twardszych alkoholi. A mianowicie jest to Tanduay, czyli rum Tanduay, albo Emperador, brandy. Te alkohole oczywiście występują w różnej wielkości butelkach, maksymalnie są to litrowe. To są akurat takie małpki, które kupiłem, no bo nie piję tego za dużo i też nie chciałem za dużo pieniędzy wydawać na to. To jest akurat 375 ml i to jest pewnie 350 ml. Jaka jest różnica? Słuchajcie, Tanduay to jest rum i to jest akurat ten Tanduay, to jest najtańszy rum, jaki znajdziecie. Duża butelka litrowa kosztuje około chyba 120 peso, jeżeli się nie mylę, czyli to jest jakieś 10 zł za litrową butelkę. To ma 40% alkoholu. Emperador też występuje w różnych wersjach butelki, ale tak samo i jakości tego. Przykładowo, to jest Emperador Light. Dlaczego akurat Light, to za chwilkę o tym powiem. I on ma 27,5% alkoholu, czyli jest troszeczkę słabszy od brandy. Co do Tanduaya, to jeszcze mój chyba najbardziej ulubiony Tanduay Select. To jest rum, który ma 30% alkoholu tylko i wyłącznie, ale w smaku jest zdecydowanie lepszy niż ten najtańszy Tanduay 40%. To jest tak jakby chyba
nie wiem, coś oni tutaj zmienili, ale naprawdę to weszło na rynek jakieś 4 lata temu. Jak przyjechałem na Filipiny za pierwszym razem, to tylko i wyłącznie był ten najmocniejszy Tanduay. Tego nie było, dopiero to wyszło chyba po roku czy po pół roku i naprawdę obcokrajowcy preferują to albo właśnie Emperadora Lighta. To, co też musicie bardzo wiedzieć, bo Filipińczycy chyba nie wszyscy sobie zdają z tego sprawę, przynajmniej się z nimi parę razy kłóciłem, to, że na przykład na takim Tanduayu pisze, że to jest 80% proof. To nie znaczy, że to ma 80% alkoholu, to znaczy, że to jest 80% proof, czyli coś tam z zawartością alkoholu, ale jeżeli przeliczamy to na procent alkoholu, tak jakby to na standardy europejskie, to dzielimy to po prostu przez 2. Czyli to ma 80% proof, czyli 40% alkoholu. Tanduay Select ma 60% proof, czyli to jest 30% alkoholu. I Emperador ma 55% proof, czyli 27,5% alkoholu. To pamiętajcie o tym, no bo tutaj w ogóle nie ma podanego, ile to jest alkoholu, tylko jest właśnie ten proof podany. I parę razy się z Filipińczykami kłóciłem o to, że tak naprawdę to nie jest takie mocne, że to ma 80%, bo 80% alkoholu oni pewnie nie wypili, bo to było za mocne dla nich. Jak się pije taki alkohol, to jest bardzo ważne, bo oni przeważnie piją to na 2 kubeczki, czyli właśnie do jednego z lodem jest nalewany na przykład Emperador Light, powiedzmy pół kubeczka i tam jest jeszcze lodu trochę nawrzucane, a do drugiego jest nalewana cola, czy też w ubogiej wersji po prostu woda. I dlatego oni lubią takie, powiedzmy, alkohole, które mają około 25-30% zawartości alkoholu w sobie, bo to jest przyjemne po prostu do picia. Oni nie mieszają tego tak od razu z kolą, oni to wolą właśnie tak się napić, że pierwsze to, a później tamto. I to też wygląda tak samo jak w przypadku picia piwa, czyli są 2 kubeczki, polewane jest jednej osobie, tagay, czyli na zdrowie po filipińsku, po Visaya, i do następnej osoby. I tak idzie kółeczko. Europejczycy oczywiście prowadzili swoje zasady, czyli każdy ma swój kubeczek, każdy ma osobny lód, więc nie ma takiej, powiedzmy, wymiany jednego kubeczka. Tutaj to, co wspomniałem, to jest tylko i wyłącznie alkohole tańsze, bo cena za takiego Tanduaya Selecta, tak jak dzisiaj zapłaciłem, to było 120 peso za butelkę 0,7. No to jest niecałe 10 zł za 0,7 butelki rumu. Emperador jest w bardzo podobnej cenie, też około chyba 120 peso za 0,7 i też Emperador ma kilka różnych wersji. Ostatnią nowością, jaką wprowadził, to jest nie Emperador Light, ale Emperador Double Light, czyli jeszcze słabszy alkohol Emperador. Próbowałem to i miałem wrażenie, że to jest tak naprawdę jakby ten Emperador, tylko rozcieńczony z większą ilością wody. Okropnie smakuje, więc jeżeli już kupujecie, to kupujcie tego Lighta albo zwykłego. Tak samo jeżeli Tanduaya kupujecie, to polecam tego Selecta. Naprawdę zdecydowanie będzie lepiej smakował Wam niż ten podstawowy, bo ten to czasami to nazywamy naftą albo benzyną, bo tu naprawdę już tak mniej więcej smakuje. No oczywiście, jeżeli mówimy też o droższych alkoholach typu rum czy brandy, takie też istnieją. Tak jak i Tanduay, tak i Emperador mają swoje serie droższych alkoholi, czy już jakieś tam, powiedzmy, dłużej leżakowane, nie wiem, w jakichś tak unikatowych butelkach. One są przeważnie w cenach do 500 peso, więc no to jest 35 zł, to też nie jest duża różnica. Natomiast ja wspominam o tych alkoholach, bo one są ogólnie wszędzie dostępne. Gdziekolwiek nie pojedziecie na Filipiny, to znajdziecie Emperadora albo takiego Tanduaya i to na pewno będzie. Te droższe alkohole Filipińczycy z reguły ich nie kupują, one są dostępne w supermarketach, one są dostępne w lepszych sklepach z alkoholem albo w restauracjach, po prostu już na szoty. Też jeżeli mówimy o szotach, no to warto wspomnieć o tym, że na Filipinach można oczywiście iść do restauracji, czy do filipińskiej restauracji, czy baru i zamówić po prostu już gotowy rum z kolą. Przeważnie na 99% to będzie to ten najtańszy rum, czyli właśnie ten, i zestaw double, pojedynczy rum albo podwójny rum z kolą będzie kosztował w granicach 50 peso, czasami nawet 40 peso, co jest bardzo tanie. No ale jeżeli mówimy już o droższych alkoholach, to naprawdę z tej wyższej półki, ja osobiście polecam, jak zawsze, Don Papa Rum. To jest rum filipiński.
On nie ma jakiejś tam długiej tradycji, natomiast słuchajcie, jest po prostu rewelacyjny. W porównaniu do tych wszystkich takich sikaczy tanich, ten pięknie po prostu pachnie. I to jest naprawdę coś, co możecie przywieźć z Filipin i wręczyć komuś w prezencie. On kosztuje około 120 zł za butelkę. To jest, nie wiem, to jest chyba 0,7 butelka. On ma 40% alkoholu i jest naprawdę rewelacyjny. Ten dokładnie, bo to jest jakaś taka też wersja bardziej taka wyszczałowa, kosztował dokładnie, podobnie nawet to jest jeszcze cena, 1680 peso, czyli jakieś 140 zł na polskie. A dla miłośników europejskich alkoholi, takich na przykład jak Johnny Walker Black, one też są dostępne na Filipinach, tylko i wyłącznie w większych sklepach, albo na przykład 7-Eleven, które mają dobry wybór alkoholi. Można kupić Johnny Walkera, można kupić Jacka Danielsa, można kupić Jägermeistera. Wszystkie takie podstawowe rzeczy, które są dostępne na całym świecie. One są z reguły droższe troszeczkę niż w Polsce, bo cena za akurat tego Double Blacka w Polsce to jest chyba 120 zł, o ile się nie mylę. Na Filipinach on był normalnie, jest do kupienia za 140-150 zł za butelkę. Mówimy oczywiście o 0,7. A tutaj była jakaś specjalna promocja, bo nawet widzę na cenę 1300 peso, 1305 peso. To jest naprawdę dobra cena, bo to kosztowało wtedy jakieś 100 zł, czyli tak naprawdę taniej niż w Polsce. Jeżeli mówimy o winach, wina są też dostępne na Filipinach. Z reguły jest to Carlo Rossi, czyli najbardziej popularne wino, które jest dostępne w Polsce. I co ciekawostka, to wino, jeżeli znajdziecie w sklepie, w supermarkecie, ma nawet polską etykietę. Jest ona całkowicie po polsku, przetłumaczona jest po polsku i po angielsku. Dlatego tak się zdziwiłem. Większy wybór win też jest dostępny w restauracjach. Przeważnie foreignerzy sprowadzają je na większą skalę. Są to wina australijskie. Są to też wina europejskie, no ale z reguły Carlo Rossi będzie przodowało. One są w cenie 300-250 peso, czasami 400 peso, w zależności jaki to jest rodzaj wina. Jeżeli chodzi o australijskie wina, one są w granicach od 500 do 1000 peso, tak przeważnie takie widziałem, czyli to jest też w granicach powiedzmy no 35-80 zł. Filipińczycy są bardzo przyjaźnie nastawieni, więc jeżeli będziecie podróżować po różnego rodzaju wyspach, różnych miejscach i po prostu gdzieś zajedziecie, zobaczycie, że akurat siedzą Filipińczycy przed domem i piją pewnie rum albo piwo, to będzie normalne, że zawołają Ciebie, zrobią taki gest, taki bardziej nie odpychający, ale podejdź tutaj i zaproszą Ciebie na kolejkę. To jest dla nich normalne, oni się zapytają Ciebie, skąd jesteś, co tutaj robisz i tak dalej, i tak dalej. Bardzo miło po prostu jest wtedy, żebyś też butelkę jakiegoś piwa postawił i po prostu napił się z nimi. To nie będzie złe, jeżeli powiesz, że nie, no ale na pewno miło się poczułem, jeżeli napijesz się z nimi troszeczkę alkoholu. No i to w zasadzie tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeżeli macie jakiekolwiek pytanie odnośnie alkoholu na Filipinach, proszę zostawcie to w komentarzach, a ja jak najszybciej na to odpowiem. Widzimy się w kolejnym odcinku. Pozdrawiam Was serdecznie.